Barşanıza kayırlı gün. Bugün sizlermen Karalevski deyip ataladın salat dayındaytın bulamız. Bol üçün bizge sır, çeçil sırı, kukuruz, ağırtı, pomidor, jumurtka, jene kaynağın et kajet buladı. Çeçil sırın aldımen osılay bölüp alamız. Jinişke bölükterge. Sodan kiyin ağırtıyımızdı tört bürüştap turayımız. Ыдысымызға салып, оның үстіне жұмыртқамызды төрт бұрыштап турап саламыз. Етімізді де алдын ала төрт бұрыштап турап алдым. Помидорды видеодағыдай етіп тураймыз. Сырды да төрт бұрыштап турап салып шығамыз. Аздаған чечил сырынан турап саламыз. Үстіне майыны жағып, бәрін араластырып тарелкамызға салып, үстінен чечил сырын әдеметіп қойып шығамыз. Достар, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Арнамда күнде жаңа рецепт шығатын болады.